Yayi ma breaking news kumzuzu kumene kundithu kwavuta ndithu kuli anthu azipani zonse UTM, DPP, UDF kumene kundithu akuimba nyimbo zosiyana-siyana komanso akuti iwowa ali limodzi ndi Ajampi Mohango amenetu amangidwa dzulo ndi ACB kumene kundithu iwayi tingokupasirani kuti muonere kuti kumene zichitika ndi zichani. Guys, thank you so much Malawi and the cameras. Kumene chikwama ndi ichi kusapereka solidarity zipani zosusa boma ndi zimene ineso ndikamangidwa zimapereka solidarity pali UTM, pali DPP, pali Afford, UDF kumangidwa kwa Ajampi Mohango ngani ni ndare koma mwachedwa it's a long time mwachedwa munali kuti bakhala 90 days kuchisaku izi ni ndare koma ife ndesi onjenjemera mwana katundu mzitu sikwa ili kumangidwa kusakale kwa ndare kusakale kwa mafoni chilungamo chiziyenda ngati madzi kodi anti-corruption bill kunaponderezedwa maina angati pa milandu ya chilima amafutika chilima maina ena 8 ali kuti mutipase ndi chifukwa chake tikuchita manyasi ku UK yuko kwayamba milandu ya sata maina achaoneke boma la MCP mopanda manyazi kubisira maina ena why inetu tilipompa panzuzu high court mabero ndi osayamba ndikuthokoza kwambiri sipani solidarity uwu ndiye umodzi timene tikufuna chifukwa tikasiyirira apa sikwa ili ndikubwereraso kuchipani chimodzi ndikunama tiyeni mutipemberere Ajampi ziyende bwino ife tilipo mpano kaya kuchezera tichezera chabuno bwana mayakula
Sumagira. Malawi, camera.